Bia kɛ mal, bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ bi nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr dan di lar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ce̱tkɛ mi kua lar yɛ lɛr kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ dee diɛn laat kɛ jɛn ruel ɛmɛ kiɛ tɔt ɛmɛ. Ruel wä na thinɛ. Kɛ ŋäc kɔn rɛy wec kä Gambela kiɛ kä Ethiopia rɛy wec Nuɔri la thiäŋä kɛ nyɔc. Ɛ jɛn dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kɛ wä bi thoŋ Nuɔri bi jɛ kulɛ liŋ kɛ lotdɛ gɔaa kiɛ bi lɛr kɔn nuŋ kɛ thoŋ nath bikɛ cua liŋ ɛ thil riɛk. Go̱rɛ bi subscribe kä Nuer Online TV kɛ wä bi ruacni diaal bi ka liŋ thi̱n kɛ thoŋ nɛɛni ti naath. Wanɛ thi̱n. Ce̱tkɛ mi guic kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ nyɔc, canɛ nyɔc ɛmɛ canɛ guic. Nyɔc ɛmɛ di yɛn ɛ nɛn cɛ duel cɛ kɛ kɛp kiɛ cɛ kɛ ka̱n, di yɛn guäth ɛ tɔ̱ di yɛn kɛ guic kɛn diaal ɔ ŋu lɛr rɔɔdɛ mɔ. Nɔmɔ kɛɛliw ɛ nyɔc cɛ mi guic ɛn ɛmɔ nɛ. Duel kiɛ tec tekɛ rɛy nyuac, ŋäc kɔn ɛ ro̱l Nuɔri, jɛn ɛ lowland, la mundɛ tëë piny. Mi nyuɔn ɣöö di mɛn daan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ benɛ dee naath dee kɛ car kɛ kui̱dɛ. Ca go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee nyɔc dee na la däk nyɔk, nyɔk kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ jɛ ruel wä naath thinɛ. Kɛnɛ diaal ɛn kɔn tin go̱r jɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci nyɔc dhɔrkiɛn bä däk kɛ jɛn rɛy ruel mɛ wä kä tɔt dee kɛn käk dee kɛn ɛ la̱t. Dee käk mi di̱i̱t dee jɛ la lät kɛ ɣöö ci nyɔc ɛmɔ cɛ naath dee la däk. Nɛy diaal kä Nuer Zone, duŋ Gambela, wänɛ kä rɛy Nuɛri kɛɛliw, dee kɛn ruac ɛmɛ, dee kɛn ɛ jakä jakä, dee kɛn ɛ liŋ ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö dee nyɔc dee na la däk nyɔk, ce̱tkɛ mi cia nɛnɛ mi cɛ tuɔɔk kɛ jɛn kɔr tuat i̱ pay wä. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɔn tämɛ ci nhial cikɛ ben gua̱a̱th ɛ wä bɛl kɛ mi raar kɛnɛ kiɛ wä kɛn kɛ mi pith kɛn, derɛ gɔaa ɣöö dee ni diaal dee kɛn käk ni ti di̱t dee kɛn kɛ la̱t. Dee mun dee jɛ tɛt ɛ ŋot kɛn ni law kɛ ɣöö dee gua̱a̱th dan, gua̱a̱th kɔn ti la pi̱w bä kɛ kɛ, dee kɛ kulɛ woc. Nɔmɔ mi go̱o̱r ɣöö dee jɛ la lät ni diaal ɛ cɛ diaal la̱t ram kɛl. Ɛn ruac ɛmɛ go̱o̱rä jɛ dee yɛn la ni dee kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛ dhɔrkiɛn dee kɛn kɛ di̱i̱r kiɛ dee gua̱a̱th ɛn dan ɛn guäth ɛ kɔn ti lɛ ci luny ni kɛn, dee kɛ jakä ja ti di̱t dee ka kɔn dhɔri kiɛ dee ka tuny tunyni. Ko dee nyɔcɛ mɔ, nyɔcɛ la bee ni run dɔ̱ŋ derɛ thuɔ̱k. Tɛ tɔ̱ kɛ ti dee la lɛt ko dee wec derɛ ko̱o̱t. Ti dee dee kɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ŋot piny ko̱o̱t, ko run ca bi lɔ go̱o̱r dɔ̱ŋ bi na la wee cuuc, ce̱tkɛ mëë ci na cuuc mëë thaar kɛ jɛn kui̱ nyɔcɛ mɔnɔ. Ɛn lɛr derɛ kɛn i̱ diaal ɛn kɔn ti nhɔakɛ jɛ ɣöö to dee wec Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th bee cɛ dee cuc, dee kɛn dhɔrkiɛn dee kɛn kɛ rialikä rɛy cieŋ Nuääri ɛn wi̱ni, kä Nuäär Zone kiɛ rɛy Nuääri kɛɛliw ɛn gua̱a̱th ti Nuäär thi̱n ɛn gua̱a̱th la tekɛ nyɔcɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mɛ tämɛ ŋuɔ̱n nhial kɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ, dee ni diaal dee kɛn mɔ dee kɛn la lät. A jɛn lɛr ɛ go̱r kɛ ɣöö dee la̱r yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel ɛmɛ kiɛ pay ben kä Nuäär Online TV. Go̱rɛ bi subscribe, go̱rɛ bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi thoŋ Nuääri bi jɛ cua liŋ ɛ gɔaa. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t lɛ ni lät nɔmɔ, bia tekɛ mal. Bye bye.